agyaman ken kaapo iti agnanayon iti daytoy a taraon iden na ti bilegni dedigan at pamati nga agayat ken agserbi taasin iyet nagmo kadakam nga anak mo nga agyaman ken kaapo iti agnanayon agyaman ka ken kaapo sagot mo inawat mi degdegan at pamati nga agayan ken agserbi taasin iyet nagmo kadakam nga anak mo nga agyaman ken kaapo iti agnanayon iti daytoy a taraon iden na ti bilegni dedigan at pamati nga agayat ken agserbi taasin iyet nagmo kadakam nga anak